Siap Kak Robi? Siap. Bismillah. Oke. Assalamualaikum. Selamat pagi menjelang siang. Kali ini kita meniliki atau menengok rumpun yang lama kita tinggalkan karena ada Pembegoan. proyek pembegoan di tambak punya Mas Aris. Kita akan mencoba mendayung Dengan ini perahunya. Oke. Itu kapasitas berapa orang Mas ya? Itu maksimal 3 orang, tapi kalau 3 orang nggak bisa mancing. Bisa oleng. Cuman jalan-jalan. Jalan-jalan. Oke. Jangan lupa like, komen, subscribe. Semoga hari ini ada cinta yang mau dibawa pulang buat kita buka puasa. Buat yang masih puasa tetap semangat, buat yang tidak tetap semangat. Oke, terima kasih, lanjut. Kita cari spot lagi yang yuhu. Sing ngono sik golek kerpu sik rabu. Sing wetan. Mantap kakak. Waduh. Ya, rezeki pertama lumayan lah ya. Coba dilihat. Berapaan nih? Dari subuh tadi makan sahur. Lanjut cari ikan selanjutnya. Bagaimana perasaan Kak Robi? Sedikit redek. Mantap Kak Robi. Bagaimana? Mantap. Berapa nyari juga? Lumayan lah. 2 nyari ya? Iya. Satu jempol aja. Oke. Ikan kedua. Lanjut. Dikasih 2 ekor, lumayan lah buat buka puasa. Bukan begitu Kakak Robi?
Oke, angin tidak bersahabat, sangat kencang sekali. Bagaimana Kak Robi? Saya sudah menyerah, lambaikan tangan. Oke, terima kasih. Mungkin lain waktu kita bisa ngetrip di sini kembali karena sebenarnya tadi potensinya lumayan, cuman terhambat oleh angin. Oke, lanjut di kesempatan berikutnya. Terima kasih. Salam istimewa. Wah.